oc. Laengz zingh meih Ziouv Tin-Hungh oc. Gengh maaih Ziouv Tin-Hungh gengh zoux mbuo nyei Ziouv, bun mbuo dorh mbuo daaih gapv zunv, duqv gapv zunv ceng baaix Ziouv Tin-Hungh. Laanh bun mbuo nduov duqv juangc jienv ceng, baaux nzung ceng, duqv juangc jienv muangx Ziouv nyei doz. Ih hnoi mbuo benx nduov 8 hlaax 25 oc, wuov norm leiz-baaix, nqa'haav laai norm leiz-baaix. Liuz mbuo zunh doz nyei hoc dauh se gorngv taux Tin-Hungh laengz nyei ngaengc waac oc. Tin-Hungh laengz ngaengc waac, mbuo baaux nzung kungx haiz gorngv Tin-Hungh hnamv mbuo dauh oc. Tin-Hungh se dongh hnamv mbuo dauh. Laengz zingh lorz nzung nyei oc, bieiv se bun mbuo haih duqv juangc jienv hoqc taux Ging-Sou nyei waac yaac yiem nzung nyei waac fih hnangv nyei. Naaiv tov Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo dauh dauh norm ziangh hoc haih muangx duqv haiz oc Ging-Sou nyei waac, Tin-Hungh nyei doz yiem naaiv. Maiv gunv yie maiv cong-mengh oc, gorngv maiv mengh baeqc, gorngv daaih maiv mbiaangx yaangh mv baac bun Singx Lingh dorh jienv mbuo dauh dauh oc haih duqv muangx duqv bieqc hnyouv, yaac oix muangx nyei oix zuqc baeng norm muangx oc. Maiv muangx nyei se mv benx haaix nyungc oc. Mv haih muangx se mv benx haaix nyungc oc. Mv baac mbuo bieqc taux naaiv norm biauv nor mbuo daaih oix zuqc muangx Ging-Sou nyei waac oc, yietc nyungc jienv jiex. Se oix heuc mbuo oix zuqc muangx Ging-Sou nyei waac. Mv zeiz muangx wuov ga'nyiec nyei waac, fai mv zeiz muangx mbuo yiem ga'hlen haaix dauh gorngv nyei waac-sapv fai waac-jomc fai oc, hnangv nor. Mv baac se oix zuqc muangx Tin-Hungh nyei waac jienv jiex. Liuz mbuo maiv oix longc coc camv oc. Laengz zingh mbuo Ziouv Tin-Hungh, a'hnoi yie yaac haiz mv haih la'kuqv, haiz mbuo ih hnoi duqv ceng Tin-Hungh, a'hnoi duqv ceng Tin-Hungh. A'hnoi yie maaih meih fuqv mbuo biauv oc, ceng Tin-Hungh, meih weiv mbuo biauv wuov, za'gengh haih baaux nzung mbui haic, za'gengh buangv norm biauv mingh, za'gengh feix duqv hnangv mbuo yiem naaiv leiz-baaix dorngh nor oc, baaux nzung mbui. Weic wuov Saan Saeng Youz oc, ninh dorh nzung, ninh nyei qiex ninh za'gengh mingh duqv hlang, ninh mingh duqv oc, ninh kungx mingh hlang diuh qiex, mbuo gouv qiex maaih mingh baaux duqv nzung mbui. Mbuo haiz fai a'hnoi baaux nzung mbui nyei, mbuo cingx duqv nzung yaac mbui nyei oc. Weic meih fuqv lorz nzung camv nyei, daaih mbuo baaux nzung mbui nyei, baaux mv haih nzengc, baaux mv haih nzengc mbuo qiex. Yie haiz ndongc naaic nor, mbuo ih hnoi mbuo yiem leiz-baaix dorngh aengx feix duqv aengx ndongc naaic mbui oc, aengx gauh longx jiex oc. Ceng Tin-Hungh. A'hnoi mbuo ceng Tin-Hungh, ih hnoi mbuo ceng Tin-Hungh oc. Naaiv bun mbuo nyei Ging-Sou hoc dauh gorngv taux mbuo Tin-Hungh laengz ngaengc waac oc. Hnangv nor, yiem naaiv oc, the vows of God oc. Laengz ngaengc waac, Tin-Hungh laengz waac. Weic haaix diuc Tin-Hungh oix zuqc laengz waac bun mbuo? Yie naaic ndaangc, yie oix naaic meih mbuo, naaic gaax jiu-baang mienh muoz. Weic haaix diuc Tin-Hungh laengz ngaengc waac bun mbuo baamh mienh? Mbuo buatc wuov, zinh ndaangc mbuo zaangc mienv, mbuo buatc mienv laengz waac bun mbuo nyei fai? Buatc mbuo nyei ong-taaix dongh mbuo zaangc wuov dauh wuov, buatc mbuo zaangc nyei mienv naaic laengz waac bun mbuo nyei fai oc? Mv buatc. Haiz nyei fai maiv haiz jiex? Bun yie ganh naaiv, jiepc zaangv buangv jiex mingh lauh aqv. Yie mv haiz jiex oc. Zinh ndaangc maiv gaengh sienx Tin-Hungh nyei ziangh hoc naaic, nziex 30 hnyangx ga'ndiev maengx, yaac mv haiz jiex gorngv, sipv mienv naaic lauh mv haiz jiex gorngv mienv laengz waac bun yie, mienv laengz waac bun baamh mienh oc, laengz waac bun haaix dauh, yie mv haiz jiex oc. Mbuo da'faanh nyei gorngv mbuo mingh lorz sienx Yesu mienh, lorz zoux mienv mienh, haih sipv mienv mienh wuov zoux sipv duqv hnangv. Mbuo ganh dauh naaic mv goiv haih sipv duqv mienv, maiv haih sipv dorngc mienv. Gengh haih sipv wuov dauh mbuo mingh lorz hnangv, bangc ninh mbuo sipv, bangc ninh mbuo tengx mbuo sipv, tov tin tov deic oc. Oix zuqc gorngv waac longc noic nyei mingh lorz mienv mienh. Oix zuqc gorngv waac haih gorngv nyei, mv haih gorngv waac zungv lorz mv duqv ninh daaih tengx mbuo sipv oc. Hnangv naaic, mienv naaic za'gengh ndongc naaic, ndongc naaic ciouv, ndongc naaic nyei hnyouv, ndongc naaic nyei doz oc. Hnangv naaic mbuo corc aengx zaangc ninh caux nyungc, hnangv naaic se mv zeiz oc, se zien se mv zuqc zaangc. Yie mbuo buatc Tin-Hungh laengz waac bun mbuo baamh mienh, laengz waac bun yie, bun yie caux meih. Tin-Hungh nyei vows naaic gorngv beiv hnangv mbuo gapv huon oc, i hmuangv mbuo dorng jaa mbuo laengz nyei waac wuov. I hmuangv nqox gorngv nyungc waac bun auv, auv gorngv nyungc waac bun nqox. I hmuangv oc nanv jienv buoz laengz waac, laengz Yie laengz nyei, yie hnangv nor nyei, yie zoux nyei oc. Nqox gorngv bun auv, auv aengx zoux nyei oc. Auv dangh gorngv auv gorngv bun nqox gorngv zoux nyei, aengx zoux nyei oc. Hnangv naaic, Tin-Hungh laengz nyei ngaengc waac se aengx gauh jienv naaic bun mbuo baamh mienh. Mbuo i hmuangv laengz liuz, dongh naaiv norm waac, dongh naaiv norm laengz ngaengc waac laengz liuz mv baac mbuo se haih bun doic nyei, haih guangc doic nyei, haih leih doic nyei. Weic haaix diuc? Baamh mienh oc, baamh mienh, baamh mienh mau, baamh mienh maiv dunh yunh. Tin-Hungh gorngv, yie zeix daaih nyei baamh mienh mau haic, mv dunh yunh. Naaiv mienh Tin-Hungh laengz ngaengc waac aqv, za'gengh dunh yunh nzengc. Zeix lungh zeix ndau ziangh hoc ninh zeix cuotv daaih ninh gorngv, zeix aqv oc, hnangv aqv, oix aqv, yie oix aqv. Aamen aqv oc, yie oix aqv, da'hnangv nor. Yie gorngv nyungc cuotv nyungc oc, gorngv nyungc benx nyungc. Zeix lungh, gorngv joux waac oc, lungh cuotv daaih maah, lungh cuotv daaih. Zeix ndau oc, ndau cuotv daaih maah oc, za'gengh ndau benx ndau cuotv daaih. Hnangv naaic Tin-Hungh laengz ngaengc waac se hnangv naaic. Aengx bun mbuo, zeix mbuo baamh mienh daaih laengz ngaengc waac bun mbuo. Liuz aqv, bun ninh gauh jienv jiex dongh mbuo i hmuangv laengz ngaengc waac wuov. Naaiv norm waac se hnangv nor, naaiv norm laengz nyei waac se hnangv nor. Tin-Hungh laengz bun mbuo. Da'yietv nyungc, hnamv jiex, hnamv nyei jauv bun mbuo. Hnangv bun mbuo mangc taux naaiv Ging-Sou nyei waac. Yiem naaiv, nduov Singx Nzung Sou, 116 wuov zaang Ging-Sou, Psalm 116, 12 to 19, Singx Nzung 116, caux 12 taux 19 yiemc. Hnangv naaic bun mbuo mangc taux naaiv se buatc mbuo benx gorngv Tin-Hungh laengz ngaengc waac bun baamh mienh, bun yie, bun meih, bun ninh. Mbuo dauh dauh baamh mienh hnangv nor, Tin-Hungh laengz waac bun mbuo. Zoux haaix nyungc ninh oix zuqc laengz waac bun mbuo? Ninh zeix mbuo daaih, oix mbuo muangx waac, oix mbuo taaih ninh, fu-sux ninh hnangv, zaangc ninh hnangv, buoqc zaangc ninh hnangv, ceng ninh hnangv, mv mingh baaix ganh dauh, mv mingh baaix ganh nyungc mienv, ganh nyungc zienh, hoic mbuo kouv. Ging-Sou yiem Matv^taai fienx ninh gorngv jienv, meih mbuo haaix dauh kouv oc? Matv^taai Sou 11 zaang 3 yiemc ninh gorngv jienv, meih mbuo haaix dauh kouv naaiv nyei ga'naaiv hniev, gunv daaih yie naaiv, yie bun meih mbuo hitv kuonx oc. Yie nyei ga'naaiv heng nyei, bun meih mbuo nyiex yaac maiv aqc, heng nyei, maiv hnangv baamh mienh bun meih mbuo nyiex nyei hniev. Naaiv bun mbuo doqc Ging-Sou mangc oc. Ih zanc naaiv mbuo doqc Ging-Sou yiem wuov 12 yiemc ninh oc. Gorngv taux yie haih zorqv haaix nyungc winh bun Ziouv weic ninh ceix nyei yietc zungv en? 13, yie bouh jiex njoux en nyei zaanv yaac heuc jienv Ziouv nyei mbuox. 14, yie oix yiem ninh nyei zuangx baeqc fingx nyei nza'hmien jaauv sung yie caux Ziouv laengz nyei ngaengc waac. 15, ziux Ziouv mangc ninh nyei cing-nzengc baeqc fingx daic se weih jaaix. 16, O Ziouv aac, yie se meih nyei bou, meih nyei m'sieqv bou nyei dorn. Meih jaiv nqoi ndoh yie nyei limc. 17, yie oix dorh ziec weic fongc horc ziec bun meih, yaac oix heuc meih, oix heuc jienv gorngv Ziouv nyei mbuox. 18, yie oix yiem ninh nyei zuangx baeqc fingx nyei nza'hmien jaauv sung yie caux Ziouv laengz nyei ngaengc waac. 19, se yiem zuangx Ziouv, yiem zaangc Ziouv nyei hnoi, nyei biauv laatc gu'nyuoz Ye^lu^saa^lem Zingh mbu'ndongx oix zuqc ceng Ziouv. Yiem Ye^lu^saa^lem Zingh mbu'ndongx oix zuqc ceng Ziouv oc. Hnangv naaiv, laengz nyei ngaengc waac oix jaauv sung. Fiev Singx Nzung Sou naaiv dauh baamh mienh ninh gorngv taux oc, Tin-Hungh nyei ginv daaih nyei yietc dauh fiev Singx Nzung Sou, Singx Nzung Sou naaiv dauh mienh ninh gorngv, yie oix yiem zuangx baeqc fingx, Tin-Hungh zuangx baeqc fingx nyei nza'hmien jaauv sung yie laengz nyei ngaengc waac nyei zaeqv. Jaauv sung. Haaix dauh haih maaih haaix nyungc zaeqv jaauv duqv Tin-Hungh sung? Maiv maaih oc. Mbuo baamh mienh maiv maaih haaix nyungc haih jaauv duqv Tin-Hungh nyei zaeqv sung. Weic zuqc Tin-Hungh zoux nyei sic hlo haic bun mbuo. Weic zuqc Tin-Hungh nyei zoux nyei m'horngx nyei sic za'gengh camv haic bun mbuo. Yietc dauh ndoqc Dorn oc, Tin-Hungh ndoqc Dorn, Tin-Hungh ganh njiec baamh gen yiem ziepc nzaangc jaax daic weic mbuo. Hnangv naaiv Tin-Hungh nyei en jaaix haic, camv haic, hlo haic, mbuo mv haih jaauv sung. Baamh mienh mv haih jaauv sung. Liuz ninh se gorngv mbuo, Ziouv dongh ziux goux yie wuov dauh, Ziouv mangc yie oc, ei cing-nzengc nyei jauv yiem ninh baeqc fingx nyei weih jaaix oc. Sienx Ziouv nyei mienh daic se weih jaaix. Naaiv yiemc Ging-Sou oc. Yie yiem wuov nzuonx seix yinh yie longc longc nzunc mi'aqv. Naaiv se beiv taux mbuo sienx Ziouv nyei mienh, Tin-Hungh laengz waac bun mbuo jaaix, laengz waac bun mbuo, ninh goux mbuo longx, laengz waac bun mbuo ninh hnamv mbuo. Maiv gunv maaih ziangh fai daic oc, yiem baamh gen fai yiem yiemh gen, benx Tin-Hungh nyei naamh nyouz mi'aqv. Tin-Hungh dorh mbuo oc, Tin-Hungh dorh mbuo longx, Tin-Hungh goux mbuo longx. Hnangv naaic mbuo cuotv baamh gen fai, cuotv naaiv norm baamh gen fai bieqc yiemh gen fai, mbuo yaac Tin-Hungh goux mbuo fih hnangv nyei. Hnangv naaic Tin-Hungh zoux mbuo nyei yaangh gen nyei Ziouv, yiem yiemh gen nyei Ziouv. Ging-Sou ninh nor gorngv oc. Hnangv naaic bun mbuo mangc taux naaiv se gorngv oix jaauv Tin-Hungh nyei zaeqv. Naaiv dauh fiev Singx Nzung Sou nyei mienh ninh gorngv oix jaauv Tin-Hungh nyei zaeqv. Yie gorngv fiev Singx Nzung Sou mienh naaiv se maiv zeiz haaix dauh, mv baac loz-hnoi Tin-Hungh ginv daaih nyei yietc dauh fiev Singx Nzung Sou nyei. Mbuo mangc mbuo doqc Singx Nzung Sou nor, ninh buatc yaac borqc borqv nyei mingh liuz aqv. Ninh gorngv naaiv zeiv Singx Nzung Sou 116 zaang, naaiv zeiv Singx Nzung Sou se bun taux haaix dauh dauh baaux nor. Baaux naaiv benx wuov baaux nzung nyei waac, benx daux gaux nyei waac caux jienv ceng Tin-Hungh. Hnangv naaic, Singx Nzung Sou nyei waac se hnangv nor. Liuz se gorngv Singx Nzung. Singx Nzung se mbuo taaih Ziouv nyei waac, ceng Ziouv nyei waac, heuc Singx Nzung. Benx nzung daaih baaux. Ninh gorngv Ndaawitv zuqc nyei nzung bun taux haaix dauh baaux nor, hnangv nor. Fiev Singx Nzung Sou wuov dauh mienh ninh hnangv nor gorngv. Mbuo doqc Singx Nzung Sou nor, ninh buatc hnangv nor gorngv jienv mingh, se yietc dauh yietc dauh, yietc douz douz Ging-Sou ninh hnangv nor gorngv. Liuz Singx Nzung Sou maaih 150 zaang Ging-Sou yaac camv nyei ndaauv nyei. Naaiv bun mbuo mangc taux naaiv se gorngv taux Tin-Hungh hnamv mbuo oix jaauv zaeqv nyei jauv. Tin-Hungh laengz ngaengc waac oix bun mbuo hiuv duqv taux mbuo jaauv zaeqv naaic hnangv nor jaauv bun Tin-Hungh. Mbuo naaiv seix mienh naaiv yietc seix yaac jaauv mv nzengc Tin-Hungh oc. Mbuo m'daaih oix zuqc yiem mbuo sienx daaih aqv, mbuo jaauv jienv mingh aqv, mbuo zuqc hnamv Tin-Hungh naaic mbuo jaauv Tin-Hungh. Mbuo mv zeiz dorh nyungc jaauv lorqc, mbuo longc mbuo nyei hnyouv, longc mbuo sienx fim, hnamv Tin-Hungh, mbuo taaih Tin-Hungh, mbuo zanc-zanc ceng Tin-Hungh, mbuo jaauv Tin-Hungh nyei zaeqv dongh naaiv. Haaix dauh maiv hnamv Tin-Hungh, mv hiuv duqv Tin-Hungh zuoqc ninh mbuo nzuonx, mv hiuv duqv Tin-Hungh zuoqc ninh nzuonx daaih nyei maengc, ninh se daaih mv hiuv duqv jaauv Tin-Hungh, mv hiuv duqv winh nzuonx bun Tin-Hungh oc. Hnangv naaic mbuo zuqc longc mbuo nyei sing-qiex ceng Tin-Hungh, zuqc longc mbuo nyei sienx fim taaih Tin-Hungh, jouh Tin-Hungh, nitv Tin-Hungh, mingh lorz Tin-Hungh gauh camv jiex nyungc-nyungc. Hnangv naaic bun mbuo yietc norm leiz-baaix zungv haiz mv haih piatv oc, mbuo zuqc mingh ceng Tin-Hungh. Dongh naaiv mbuo jaauv bun Tin-Hungh, jaauv nzuonx bun Tin-Hungh. Daaih Tin-Hungh laengz ngaengc waac bun mbuo hnamv mbuo oc. Ninh hnangv naaic gorngv mbuox mbuo yiem introduction oc. Tin-Hungh laengz nyei ngaengc waac se maaih buo nyungc oc. Maaih buo nyungc leiz se maaih hnangv naaiv oc. Ninh hnamv mbuo. Mbuo nyei Tin-Hungh laengz hnamv mbuo se dongh yietc liuz nyei hnamv. Ninh gorngv da'nyeic, da'yietv nyungc jauv, da'yietv kang, mbuo nyei Tin-Hungh hnamv mbuo naaic laengz yietc liuz nyei hnamv. Mv zeiz hnamv dangh baav hnangv. Mienh muoz, Tin-Hungh hnamv mbuo naaic hnamv ndaauv, hnamv taux mbuo nzuonx seix, hnamv taux mbuo aengx mingh tin-dorngh. Mbuo mingh tin-dorngh aengx hnamv taux ninh lingh wuonh hnangv. Naaic hnangv caux Tin-Hungh hnangv mangc gingx nor yiem tin-dorngh wuov, caux Tin-Hungh buatc hmien doix hmien mangc jienv nyei. Liuz mbuo hnangv mangc gingx nor caux Tin-Hungh naaic, mv baac Tin-Hungh hnamv mbuo nyei. Zuqc nor mbuo yiem tin-dorngh naaic corc aengx zuqc aengx baaix zaangc Tin-Hungh, zuqc aengx ceng Tin-Hungh, duqv ceng Tin-Hungh nyei yiem wuov. Mbuo mv zuqc longc sou, mbuo mv zuqc mangc nzaangc maiv buatc aqv, mbuo mv zuqc gamh nziex naaic, mbuo mv nzauh naaic. Mv baac mbuo nyei lingh wuonh naaic caux Tin-Hungh yiem. Liuz mbuo corc se zuqc ceng Tin-Hungh nyei. caux jienv fin-mienh ceng Tin-Hungh oc. Ging-Sou ninh nor gorngv, mv gunv mbuo mv maaih mbuo norm sin naaiv, mv baac mbuo nyei lingh wuonh mbuo yiem tin-dorngh wuov, mbuo aengx duqv caux Tin-Hungh ceng Tin-Hungh hnangv nor. Yietc liuz ceng ninh, ninh se yietc liuz hnamv mbuo dongh naaiv oc. Bun mbuo mangc taux naaiv se wuov yiem Singx Nzung Sou oc, yiem eix wuov, Lomaa Sou, Lomaa Ging-Sou yiem wuov 8 zaang 35 taux 39 yiemc wuov, ninh hnangv nor gorngv, Tin-Hungh hnamv mbuo, yietc liuz hnamv, yietc liuz hnamv naaic dongh naaiv. Giduc hnamv mbuo maaih haaix nyungc haih zoux bun mbuo nqaeqv duqv ndutv? Naanc zingh fai? Kuonx hnyouv nyei sic fai? Zuqc mienh zoux doqc fai? Hoic maengc fai? Ngorc hnaangx fai? Laaix jomc zinh nyaanh fai? Laaix jomc maiv maaih lui-houx zuqv fai? Haih hoic maengc nyei sic fai? Zuqc mienh daix daic fai? Hnangv Ging-Sou fiev jienv gorngv nor, fiev jienv gorngv oc, weic meih yie mbuo ziangh hnoi zuqc mienh daix jienv yiem. Mienh funx yie mbuo hnangv benx oix zuqc daix nyei ba'gi yungh nor. Yiem naaiv deix yietc zungv nzaic zingh, Giduc dongh hnamv mbuo wuov dauh, bun mbuo hingh jiex nzengc. Yie sienx dingc Tin-Hungh hnamv mbuo yaac maiv maaih haaix nyungc haih nqaeqv ndutv bun Tin-Hungh maiv hnamv. Maiv gunv ziangh fai daic, fin-mienh fai mienv, haaix nyungc maaih lingc maaih qaqv nyei, ih zanc cuotv daaih nyei sic fai nqa'haav hingv nyei sic, yiem gu'nguaaic lungh fai ga'ndiev ndau, fai haaix nyungc zeix daaih nyei maanc muotc, Tin-Hungh longc mbuo nyei Ziouv Giduc Yesu biux mengh ninh hnamv mbuo, yaac maiv maaih haaix nyungc haih nqaeqv duqv ndutv bun Tin-Hungh maiv hnamv. Aamen. Tin-Hungh hnamv mbuo hnangv naaiv, maiv maaih haaix nyungc nqaeqv duqv ndutv. Maiv gunv mbuo ngorc hnaangx fai, maiv gunv mbuo jomc zinh nyaanh fai, maiv gunv mbuo butv baengc fai, maiv gunv mbuo mv maaih lui-houx zuqv fai, maiv gunv zuqc hoic maengc fai, nyei jauv fai, maiv haih nqaeqv ndutv mbuo. Tin-Hungh hnamv mbuo nyei. Mv gunv meih maiv jangx ninh aqv, meih maiv hnamv ninh, mv baac Tin-Hungh hnamv meih nyei hnangv nor. Liuz Tin-Hungh hnamv mbuo ndaangc, mbuo zuqc hnamv nzuonx bun Tin-Hungh. Ging-Sou ninh nor gorngv, mouz dauh sienx Yesu nyei mienh, Tin-Hungh hnamv mbuo mi'aqv, mbuo zuqc aengx hnamv nzuonx bun Tin-Hungh. Se gorngv meih maiv duqv hnamv Tin-Hungh, daaux nqaang nzuonx bun Tin-Hungh naaic, mbuo sienx maiv lamh longc. Mbuo sienx nyei jauv se maiv maaih eix leiz. Mbuo zoux nyei se da'gangx zoux, da'gangx sienx. Ging-Sou ninh gorngv, hnangv naaic bun mbuo, Tin-Hungh hnamv mbuo ndaangc mi'aqv, ndongc naaiv longx, mv deix ziex nyungc, maiv nyungc haih zoux duqv nqaeqv duqv ndutv bun Tin-Hungh maiv hnamv mbuo. Tin-Hungh yietc liuz hnamv mbuo. Dongh naaiv oc, maiv haaix nyungc ngorc hnaangx nyei jauv fai, zinh ndaangc mbuo sienx Yesu mienh yiem Laauv deic-bung wuov oc, mv baac daaih ngorc hnaangx nyei mienh, mv baac daaih sienx Yesu mienh, mv baac daaih buatc ninh mbuo zoux leiz-baaix nyei, mv baac daaih buatc ninh zoux liangx-ndeic nyanc nyei, ngorc hnaangx oc, zoux mv gaux nyanc, mv baac daaih sienx Yesu nyei, daaih ziouc zoux sienx Yesu nyei mienh, daaih zoux leiz-baaix nyei oc, hnangv naaic, ngorc hnaangx nyei. Mv deix naaiv se yiem sienx fim nyei jauv oc, dorh jienv mbuo naaic maiv haih la'kuqv Tin-Hungh. Tin-Hungh za'gengh hnamv mbuo norm-norm ziangh hoc, hnamv mbuo, hnamv yiem gorn taux hnamv taux setv mueiz oc. Da'nyeic nyungc ni, ninh gorngv Tin-Hungh laengz nyei ngaengc waac se dongh haih guangc mbuo nyei zuiz yaac fioux mbuo cing-nzengc daaih. Nyeic nyungc naaic, Tin-Hungh guangc mbuo nyei zuiz, tengx mbuo liuz fioux mbuo cing-nzengc daaih. Tin-Hungh hnangv naaiv fioux mbuo cing-nzengc, zorqv fu'wangc daaih, nanv jienv fai, hlopv jienv fai, nzaaux fai, fai sortv fai, haaix norm dorngx hlopv sortv fai, zanc-zanc hlopv jienv fai, mv zuqc mv bun hlopv fai. Mv zeiz hnangv nor. Yie mv haiz Tin-Hungh hnangv nor zoux. Mv baac Tin-Hungh fioux yie cing-nzengc se yie ganh oix zuqc mbenc yie hnyouv guangc, mbenc yie hnyouv haiz oix zoux cing-nzengc, haiz oix mingh Tin-Hungh wuov bung gauh camv. Baamh gen yie haiz maiv oix mingh, mv baac yie oix mingh wuov Tin-Hungh bung gauh camv. Hnangv naaic se yie oix zuqc nduov fioux ganh cing-nzengc, Tin-Hungh fioux yie. Da'yietv, meih ganh oix zuqc meih oix haiz oix zoux, oix haih guangc duqv, liuz meih fioux meih ganh, Tin-Hungh fioux mbuo se dongh naaic. Se gorngv mbuo daaih sueih mbuo zueih binc, yie sienx nyei Tin-Hungh mv baac yie daaih oix nauc nyei jauv daaih zoux nyei, yiem baamh gen yie caux doic, yie caux zoux nyungc daaih zoux duqv nyei, sueih yie zoux nor nor, mbuo mv bun Tin-Hungh fioux mbuo. Mbuo mv gaengh duqv Tin-Hungh fioux mbuo nyei maengc. Mbuo mv gaengh duqv zoix yungz daaih. Mbuo mv gaengh duqv buatc Tin-Hungh fioux mbuo wuov nyungc maengc. Hnangv naaic, mbuo haiz mbuo nyei hnyouv naaic haiz kuh yiem, haiz cing-nzengc nyei, haiz oix mingh Tin-Hungh bung gauh camv nor naaic, nzunc Tin-Hungh fioux mbuo. Hnangv naaic, yie maiv zeiz gorngv nduov wuov challenge haaix dauh oc, mv baac yie oix longc norm dorngx bun mbuo mangc buatc gorngv, yie gorngv jiex nyei yie mbuox mbuo oc. Hopv mbie ziangh hoc yiem dieh caux njaaux doic nyanc jienv hnaangx oc, hopv mbie ziangh hoc, hopv yietc baengh mbie mi'aqv. Haiz jiu-baang bung njaaux doic heuc mingh gorngv mbuox gorngv, ov, ih muonz mbuo maaih ควิด nyei waac, mbuo zuqc maaih ควิด yiem cuotv naaiv, yiem baaix dorngh wuov. Hnangv naaic yie gorngv, hnangv nor zoux, guangc mbuo njaaux doic fai mingh cuotv bung, yie ganh ziouc mbenc nyei hnyouv oc. Yie gorngv, ov, yie oix zuqc, yie haiz Tin-Hungh heuc yie fai, m'nziex ih muonz naaiv Tin-Hungh heuc yie fai nor, yie oix zuqc mingh ควิด bung ziouc gauh longx. Yiem naaiv hopv mbie, yie naaiv caux njaaux doic nyanc, nyanc orv hopv diuv, gauh mv longx fai nor. Yie guangc, yie ziouc bangc norm ziouc yie gorngv, ov, nyungc horngc aqv. Wuov zanc Saa Nyaanh mbuo goux jiu-baang wuov, Saa Nyaanh heuc yie, yie gorngv, ov, nyungc Saa naaic yie caux mbuo mingh ควิด nyei. Yie zungv haiz mv puix aqv oc. Yietc baengh mi'aqv, hopv yietc baengh mi'aqv. Nziex dangh mbuo haiz yie zueiz fai, zungv haiz yie qiex nyei fai wuov. Hnangv naaic, yie dingc hnyouv gorngv, ov, yie ih zanc yie oix zuqc mingh Tin-Hungh bung gauh camv. Yie dingc hnyouv yiem naaic. Aamen. Mbuo caux yie oix nyei fai? Aamen nyei fai oc? Yie duqv mbuo maaih deix aamen lorqc, mv baac try oc. Try zoux, try mbuo nyei best oc. Baac yie buatc naaic se gorngv mbuo mingh Tin-Hungh bung nor, mbuo bun Tin-Hungh nzaaux mbuo nyei, bun Tin-Hungh fioux mbuo, aengx gauh longx, aengx gauh longx. Mv baac daaih longx nyei lorqc, fih hnangv lorqc. Mbuo buatc ninh naaic, mv jiu tong doic caux mbuo hopv diuv hopv mbie ziangh hoc nyanc hopv diuv, mingh forn lamh mbong, party fai zoux deix naaic ninh mv zoux, mv baac ninh buatc mbuo buatc ninh hnangv nor nyungc. Ninh daaih dongh dauh mienh. Ninh naaic jiex mienh dauh buatc dauh ki ninh fai? Mv ki. Buatc mienh corc taaih ninh nyei oc. Mingh taux ndau gorngv mienh gorngv, yie mbuo zoux mv ziangh horngh oc. Haiz yie mbuo zoux mv ziangh horngh. Zoux mv ziangh horngh weic haaix nyungc? Ninh mbuo nyaiv oc, ninh mbuo gorngv, yie mbuo yiem naaiv hopv diuv hopv mbie oc. Yie mbuo mv puix oc. Yie buatc, yie taux nor ninh mbuo gorngv deix waac oc, yie gorngv, o, mv zuqc gorngv oc, yie yaac caux mbuo fih hnangv nyanc hopv jauv oc, sueih mbuo ginv. Mv baac try mbuo nyei best oc. Hnangv naaic se yie wuov, yie buatc naaic Tin-Hungh heuc yie fioux yie cing-nzengc gorngv taux se hnangv nor. Tin-Hungh fioux mbuo cing-nzengc, mbuo duqv zoix yungz nor mbuo zuqc guangc baamh gen, mbuo bung gauh camv liuz mingh Tin-Hungh bung. Longx fih hnangv nyei, gauh duqv longx, gauh duqv longx mbuo zoux loz, mbuo mingh baamh gen nyei wuov, mbuo zoux baamh gen nyei maiv tengx mbuo. Mv deix naaiv baamh mienh maaih nyanc maaih hopv ziouc longx gorx, camv nyei lorqc. Mv baac dangh mbuo taux yie qiemx zuqc nyei jouh nyei ziangh hoc nor mv maaih, mv buatc mi'aqv. Youz longx mv daaih. Mbuo haiz Việt Nam wuov dauh youz gorngv norm zingh ginx nyei fai? I dorn diex oc. Ninh diex heuc ninh dorn mingh ndiev mungv mbuox ninh mbuo daaih zoux leiz-baaix. Zinh ndaangc maengx ninh mbuo maiv zeiz hnangv nor hnamv. Maaih nyanc maaih hopv mv heuc mienh daaih. Mv baac taux mv nzunc ninh mbuox ninh dorn mingh heuc ndiev mingh lorz mienh daaih zoux leiz-baaix. Zoux leiz-baaix mienh daaih nyei wuov nzunc aqv, heuc daaih nyanc hnaangx, mv daaih wuov nzunc aqv, maiv mienh daaih. Naaic beiv taux gorngv yie mbuo maiv zoux naaic baamh gen nyei jauv aqv, yie mbuo oix mingh zoux leiz-baaix. Naaiv bun mbuo bieqc hnyouv taux naaiv oc, se Tin-Hungh guangc mbuo nzaaux mbuo cing-nzengc daaih. Yiem wuov I^saa^yaa Sou da'1 zaang 18 yiemc wuov, ninh gorngv mbuox mbuo, Isaiah verse 18 wuov, ninh gorngv taux Ziouv gorngv, Ih zanc daaih maah! Mbuo lomh nzoih caangh laangh daav za'eix. Maiv gunv meih mbuo nyei zuiz hungh siqv, zungv oix tiuv zungv haiz tiuv hnangv sorng nor mbopv baeqc. Maiv gunv meih mbuo nyei zuiz hnangv siqv, zuiz buix nzanc siqv, zungv oix baeqc hnangv ba'gi yungh biei. Zungv baeqc hnangv ba'gi yungh biei, zoux nyungc beiv ba'gi yungh biei. Mbuo bieqc hnyouv fai mbuo zoux, mbuo gorngv taux maaih zuiz jauv, zuiz naaic dongh jieqv wuov dauh, beiv taux zuiz jieqv wuov dauh. Mbuo goiv hnyouv benx mv zoux zuiz nor, mbuo dongh baeqc wuov dauh. Mv zoux zuiz se dongh baeqc wuov dauh bung oc, yiem baeqc bung. Hnangv naaic zuiz benx jieqv naaic ninh kungx daaih yuoqc mbuo zoux zuiz jauv, zuqc zoux mv puix Tin-Hungh, zoux leih Tin-Hungh go. Baeqc bung baeqc wuov dauh wuov, Ging-Sou beiv taux ba'gi yungh biei oc, baeqc se eix leiz gorngv taux wuov, beiv taux mbuo nzengc aqv. Baeqc, beiv taux sorng se mbuo nzengc aqv, fioux mbuo nzengc aqv. Baeqc benx baeqc, beiv taux sorng, ndongc sorng baeqc. Hnangv naaic benx zuiz nyei jauv. Zuiz yaac nduov hnangv yaac fuqv fin-saeng gorngv nor, zuiz geh maaih jieqv wuov dauh benx zuiz, zoux zuiz nyei mienh. Geh maaih baeqc wuov dauh benx fioux cing-nzengc nyei mienh, maiv zoux zuiz nyei mienh. Hnangv naaic mbuo mv dungx zoux naaiv oc. Mbuo geh maaih jieqv nor se mbuo zoux benx zuiz wuov dauh. Mbuo zuqc geh maaih baeqc, mbuo benx wuov Tin-Hungh fioux wuov cing-nzengc daaih dauh. Naaiv mv deix i nyungc jangx jienv oc. Hnangv naaic bun mbuo mangc taux gorngv zuiz siqv nyei jauv mbuo, Tin-Hungh tengx mbuo zoux bun mbuo baeqc daaih, cing-nzengc daaih oc. Maiv gunv mbuo zuiz nzanc siqv, mv baac ninh zoux benx baeqc daaih. Yiem Mbiv wuov oc, 1 Yo^han 1 zaang 7 yiemc wuov. Mv baac se gorngv mbuo nyiemc, mbuo yiem njang hnangv Tin-Hungh yiem njang nor, mbuo ziouc laanh caux laanh jiu tong. Ninh nyei Dorn, Yesu, nyei nziaamv yaac nzaaux nzengc mbuo nyei yietc zungv zuiz. Yesu nyei nziaamv nzaaux mbuo. Mbuo oix zuqc bun Yesu nziaamv nzaaux mbuo oc. Mbuo gorngv mbuo oix maaih, oix fioux zuqc mbuo cing-nzengc nor, mbuo zuqc longc Yesu nziaamv nzaaux mbuo. Mbuo caux laanh caux laanh jiu tong oc. Mbuo gorngv mbuo nyiemc zuiz nyei mienh nor, mbuo mv maaih zuiz nyei mienh nor, mbuo mv deix nor mbuo yietc zungv mv maaih zuiz oc. Mbuo yietc zungv Tin-Hungh ginv mbuo daaih mbuo nyiemc zuiz nyei mienh. Mbuo oix zuqc hiuv duqv hnangv nor. Mbuo yiem siang-sienx, kov sienx, zipv sienx Yesu nyei ziangh hoc mbuo nyiemc zuiz wuov, mbuo yiem naaic daaih mbuo m'daaih haih goiv hnyouv nor, mbuo tiuv jienv hnyouv, tiuv jienv hnyouv daaih taux ih zanc mbuo benx yiem njang wuov dauh, mbuo benx wuov baeqc wuov dauh, mbuo benx mv zeiz yiem benx jieqv wuov dauh. Mbuo benx Tin-Hungh fioux wuov cing-nzengc daaih oc. Tin-Hungh laengz nyei ngaengc waac da'faam nyungc oc, ninh oix njoux mbuo dongh yietc zungv daaih lorz Ziouv Yesu wuov deix mienh. Yietc zungv daaih lorz Ziouv Yesu deix mienh taux dongh mbuo ih zanc naaiv deix jiu-baang mienh oc, daaih lorz Ziouv Yesu deix mienh. Ninh oix njoux mbuo, oix njoux beiv taux wuov mbuo, oix tengx mbuo, oix zorc mbuo, oix nzaaux mbuo, fioux mbuo cing-nzengc oc. Hnangv naaic ninh oix njoux mbuo se dongh naaiv. Matv^taai oc, yiem eix wuov Matv^taai 11 zaang wuov, 28 taux 30 yiemc wuov. Naaiv deix Ging-Sou waac gorngv zuqc mbuo haaix dauh maiv gaengh sienx Tin-Hungh fai sienx Tin-Hungh nyei ziangh hoc fai haiz zaih aqv oc, haiz sienx zaih aqv wuov nyungc wuov, mbuo kouv. Ninh gorngv taux beiv taux kouv nyei jauv. Kouv naaic Tin-Hungh gorngv mbuox mbuo, Ging-Sou gorngv mbuo kouv naaic mv zeiz haaix dauh zoux hoic mbuo kouv, mv baac mbuo ganh sienx nyei jauv naaic kouv hoic mbuo nyei, se benx kouv nyei jauv. Hnangv mienh ga'naaiv hniev se hnangv nor eix leiz oc. Naaiv ninh gorngv taux wuov yiem naaiv Matv^taai oc, 11 zaang 28 taux 30 yiemc naaiv gorngv, meih mbuo haaix dauh hnangv kouv hnangv nyei ga'naaiv hniev, gunv daaih yie naaiv, yie oix bun meih mbuo hitv kuonx. 29, zorqv yie nyei ndiangx-gaaz gaaz jienv, zuotc yie nyei nyungc zoux, zuotc yie nyei nyungc, weic zuqc yie hnyouv suonc horh normh, meih mbuo ziouc duqv baengh orn. 30, weic zuqc yie bun meih mbuo wuov norm ndiangx-gaaz kuh gaaz nyei, yie bun meih mbuo nyiex nyei ga'naaiv yaac heng. Mbuo hiuv duqv Yesu bun mbuo nyiex ga'naaiv oc heng. Tin-Hungh bun mbuo sienx ninh daaih naaic heng nyei, maiv maaih haaix nyungc zuqc nyiex hniev, maiv maaih haaix nyungc kouv. Ndiangx-gaaz naaic kuh gaaz nyei, Mv maaih haaix nyungc daaih ngatv bun mbuo hniev oc. Mbuo mangc buatc maaz tor dorx naaic, mv fih ndongc nor, kungx buatc maaz la'nzaqc mienh bung hnangv. Hniev bung naaic maaz la'nzaqc, la'nzaqc mienh bung. Maaz tor dorx naaic hnangv nor. Hnangv naaic, fih ndongc nyei oc. Tin-Hungh bun mbuo nyei ndiangx-gaaz naaic fih ndongc nyei, ceng nyei, zuotc nyei nyungc zoux. Yesu zuotc nyei nyungc zoux se eix leiz gorngv mbuo sienx ninh daaih mbuo oix zuqc ei jienv Ging-Sou zoux, ei jienv Ging-Sou nyei waac zoux liuz mbuo zuotc nyei nyungc zoux, mbuo gaaz nyei ndiangx-gaaz. Haaix dauh kouv corc se sienx mienv fai oc, mbuo kouv fai mbuo nyiemc ga'naaiv hniev, daaih yie naaiv yie bun mbuo hitv kuonx. Hitv kuonx se mbuo ih zanc deix yietc zungv cuotv daaih mbuo sienx Yesu daaih mbuo mv zuqc fiou mienv, mv zuqc fiou jien-gingx singx nyei jauv. Mbuo cuotv daaih sienx Yesu hnangv, mbuo njien-youh nyei, mbuo zoux leiz-baaix hnangv, daux gaux nduqc nyungc hnangv oc. Mbuo caux Tin-Hungh jiu tong daux gaux hnangv. Hungh hec nyei, heng nyei ndiangx-gaaz. Maaih haaix nyungc maaih njinh maaih wuic oc, mbuo zoux haaix nyungc mbuo hungh hec nyei zoux. Mbuo haaix nyungc yaac gorngv mba'feih hnangv oc. Haaix nyungc yaac gorngv mba'feih hnangv, siepv nyei, hungh hec nyei. Mv zeiz hnangv mbuo sienx mienv zoux, zorqv dieh baav jienv ziex hnoi ziex muonz nyei oc. Mbuo sienx mienv zoux, zorqv dieh baav jienv, lai yienc gau yienc nzengc aqv. Yienc yienc jienv mingh daaih zuqc baav jienv dieh yiem wuov, tiuv jienv mingh zoux ziex hnoi ziex muonz mv sung. Mv zeiz hnangv nor oc. Mv baac mbuo ndiangx-gaaz heng nyei, bun mbuo kuh nyiex nyei se eix leiz gorngv taux mbuo gengh daux gaux hnangv. Mbuo gengh nduqc yietc zungv duqv longc sienx fim mingh tengx jienv dorh nzung, tengx jienv baaux nzung, orn ninh mbuo hnyouv, tengx ninh mbuo daux gaux hnangv nor. Mbuo heng nyei ndiangx-gaaz. Mbuo nyanc hnaangx yaac mbuo mba'feih hnangv oc, heng nyei. Mbuo mv zuqc mbenc jienv yienc lai ziex nzunc ziex nzunc nyei. Hnangv naaic oc. Aamen. Yie Tin-Hungh longx haic oc, bun mbuo zoux naaiv oc. Setv mueiz nyei waac oc. Tin-Hungh laengz ziex nyungc ngaengc waac bun mbuo. Hnangv naaic ih hnoi yie, hnangv naaic ih hnoi yaac taux mbuo nyei ziangh hoc, taux mbuo nyei ziangh hoc, oix zuqc laengz yietc zungv nyei ngaengc waac bun Tin-Hungh. Yietc zungv nyei waac bun Tin-Hungh aqv. Mienh muoz, mbuo laengz nyungc fai? Yie oix laengz yietc nyungc gorngv yie hnamv Tin-Hungh nyei oc. Meih yaac laengz yietc nyungc gorngv meih hnamv Tin-Hungh nyei. Laengz nyei fai? Laengz nyei fai? Aamen. Laengz mbuo hnamv Tin-Hungh oc. Naaic, aamen. Tov Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo dauh dauh oc. Tin-Hungh, hnangv naaic Tin-Hungh, hnangv naaic yie oix mbuox meih mbuo yietc zungv dongh hnyouv daaih benx mbuo sienx Tin-Hungh nyei laengz nyei ngaengc waac oc. Se za'gengh jienv haic bun mbuo hnangv Ziouv oix bun mbuo zoux nor. Se aamen. Tengx jienv mbuo dauh dauh oc, bieqc hnyouv taux nduov Tin-Hungh hnamv mbuo, mbuo mv dungx la'kuqv Tin-Hungh en, mbuo za'gengh hnamv Tin-Hungh daaih nqaang oc. Gorngv mbuo mv hnamv Tin-Hungh, mbuo taux mv norm hnoi naaiv, ninh mbuo deix zoux leiz-baaix yiem leiz-baaix dorngh mingh, leiz-baaix dorngh zoux leiz-baaix, zueih ninh mbuo yiem daaih yiem nyei, yiem nyei biauv fai yiem haaix ndau fai oc, yiem daaih yiem wuov zoux mv nyei, mv guen mv sic, nyungc naaic meih benx sienx Yesu fai? Mv zeiz oc, gaengh benx sienx Yesu. Hnangv gorngv mengh gorngv nor, gorngv diuh gouv nor, naaic, nda'maauh mingh ngaatc wuov oc, ngaatc mienh wuov, bungx mingh nzunc, bungx mingh nzunc yaac ngaatc nzengc mi'aqv. Bungx taux nqa'haav dauh mingh taux wuov ngaatc gau zengc norm nza'meix oc. Zengc norm nza'meix benx nyungc gorngv nyungc eix leiz. Zengc sung nza'meix naaiv benx eix leiz gorngv nzuih nyiemc Yesu hnangv. Hnyouv maiv sienx. Hnangv naaic zuqc longx-longx oc, mbuo mv dungx benx naaic oc. Duqv bun nda'maauh ngaatc liuz zengc nza'meix nyungc wuov. Hnangv naaic, nda'maauh ngaatc naaic se benx gorngv mbuo cuotv Tin-Hungh aqv, mbuo leih Tin-Hungh go, liuz nda'maauh daaih hnangv nor zoux. Naaic se maaih eix leiz hnangv nor gorngv taux. Bun mbuo mv dungx zoux wuov dauh mienh oc. Bun mbuo zuqc liemh, ziangh sin sienx deix mingh, nda'maauh zungv mv ngaatc mbuo. Nda'maauh zungv mv haih zoux haeqv mbuo, mv maaih nyungc zoux haeqv mbuo. Mbuo ziangh sin sienx deix, yiem hnyouv sienx jienv oc. Laengz zingh tov Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo.